Нұраддинның ұшырасқан жерінен естім. Елге тұрып, бұл баланың өзінің баласы екендігін біл. Ау, ау бала, мына кәптің кейіне қара. Ау, мына қызым атайлап іште қалған жалғызым Нұраддинге ұқсай ма? Нұраддин бедің сен десем, атаң едім мен десем, жарда кетер жүрегі бұзып кетер бүйрегі. Жаңа көрген уақытымда көрмеген де болар ма? Кел, оннан перзентімді әсті ақырыппының өзіме тартып алайын деген қиялменен. Әне едіге бады перзентім Нұраддинге қара, ап, біз алдағы сөйледі. Ota almay halayık